Okay, today is the day Trump has won the White House. There are only in the single minute Trump win the White House. Let's go around. Alright. No. Kuna ko ndugu kapaki na yake nini anataka bila kutadani tutacheza I'm actually premium it can go live with it. Okay, fikan tiambe. Lero indi siku limene bwana Donald Trump akuyembekezeka kulowa mboma chifukwa choti Kamala Harris apanga fambo chikwamachi kodi zikuti bwanji kumene koko mukuti bwanji Malawi kwacha bwanji masira bwanji isaguno yose bwanji ndi chakwina wake ndikuyenda mu minda ya mpunga kusampola tinachikira kunoko maziwa tinakita tifupi tina take so tiye tikambianika za matopics ambiri tiyambe ndi chisankho cha ku United States. What the fuck is going on there? Okay, choyamba ndicho kuti awawa ma Republicans nyanthoda bwisa kwambiri chifukwa chakuti alibe mfundo zenizeni. Mfundo zawo ndizoti basi anti-immigration, anti-abortion. We understand kuti ndi matopics ofunikire koma ndi anthu oti basi they are just anti. Mu history ya America chuma amamanga ndi ma Democrats, ma Americans, ma Republicans amabwera ndi kuzaononga chumacho. Ndi unemployment nthawi ya Trump inali high. COVID imene anaipangira hando muja, it was ridiculous. Koma no Barack Obama anasiya chuma chabwino chimene anasiya Trump. Ndizodabwisa kwambiri zimene zimachitika ku America. Zodabwisa ndichoti anthu amene amavotera chipani cha ma Republicans ndi anthu omwewo azungu, white people, osauka. Komano according to court ya Lyndon B. Johnson kalekale ananena kuti osamadandaula nawo anthuwa. Chimene chimafunika kuti mulamulire mzungu wa ku America osauka ndikumuuza kuti mphanga iweyo you are better than our Makarats, you are better than my Mexicans, you are better than my black people, you are better than my Asians. Ukatele ndi kuti umbera kalikonse. Ndi mukayang'ana ku ma states aku America kumene ku education siyabwino, kumene economy is not good, ku Alabama, Kentucky, Florida mpaka na uku cha ku Miami uku ndiko kumalo kosauka kwambiri. And education ndi ina yake yoti they are suffering koma simene amakondera kani Trump. They just don't want party imene imapanga chani imapanga include anthu ena amene are the people of color. Ndi zinthu zodabwisa kwambiri kuti ma Republicans osauka they choose chipani chimene iwo ma ideas zawo amakomera ndani, amakomera rich people. So the Republican is the party of rich people. Akalowa mboma amapereka chane ma tax breaks kwa anthu olemera. Komanso baja kumene koko amana mizano zoti ma Democrats ndi amene akufana akupanga warmongering, kukonda nkhondo, kupitiriza nkhondo. Koma ayi ndithu
George W. Bush anali Republican ndithu anthu amene amapita kunkhondo kwambiri ni ma Republicans. Of course nkhani iyi ndi yovuta kukamba chifukwa choti kunali china Bill Clinton kumene koko anthu oti nawo sanapita nkhondo. Kunali achina Barack Obama kumene koko munthu oti waponya ma drone koko ku Middle East. Zizi I think sizitengera kuti ndi ndani. This is a beautiful spot. Ndivena akamalima kumpunga ndi anangoipanga 10 into ecological park. Ndi makamaka usiku kumabwera anthu kunoko, kumabwera chigulu chikhwimbi anthu kubwera kunoko zatani zango live zango chira. Ndi first timabwera kunoko zatani makhaja kwina kwake kundaenda ntunda katali kwambiri. I actually walked 3 kilometers to come here, maybe 4. Leti mabwera kunoko kuzachira maziwa kuzasampola soti mababy chano maziwa yathu ija ya Iron Monkey. Okay, tikupitiriza ndi nkhani ya bwana Donald Trump imene so far akuoneka kuti he will get the 270 delegates imene akufunika kuti apite kuchani ku White House. My implications ake ndoti chani. Okay, akapita ku White House Donald Trump ayaononga zinthu koopsa chifukwa chakuti iyi ndi temu yake yomaliza komanso paja anachoka chomugogomesa ndi he might be interested in doing what kalivenji kenaka ananena kale ndi watenga anthu ambirimbiri amene akufuna alowe nawo mboma ati kuti apange fix my injustices ena amene akuti anakumana nawo iwo ali kunja amanena kuti chisankho cha 2020 chicha anachita kumbera ndi anakuya nawo opsa akufuna revenge. Ndi choyamba mu project 2025 imene ili buku limene analosa Dr. Donald Trump anapanga anzake of course CA anapanga analyze kuti how to fix America. Koma fixing America ananena kuti we should fire thousands of federal workers akuti tichose ntchito anthu ambirimbiri tikachose ntchito anthu ambiri chonchichi leti zitani ino tipanga fix ziko muliso umene omo akuti iye on day 1 azapanga deport anthu 1 million anthu 20 million akuti azapanga deport anthu 20 million ndikupanga deport anthu 20 million simasewe kufunika ndalama kufunika kusiyanisa anthu ndi mafamily yawo nde zili kumene koko akuti so azapanga reduce tax nde paja ma Republicans ali ndi philosophy konena kuti safuna imene mati big government. By big government imatanthauza kuti boma lisamalowerepo pa zochita za anthu business. Koma last time Donald Trump anapanga zimenezi chimene amatanthauza ndi chakuti ndichosa misonkho pa anthu olemera. Ndi nchifukwa chake mumadabwa kuti ku America kuje anthu ambiri mabilioneya ambiri amapereka tax, amapereka chani ma donations kwa zipani. Koma ndizodabwitsa kuti mabilioneya 75% amakonda kupereka kwambiri kwa ma Republicans. Pali chifukwa chake is simple. Ma Republicans mabilioneya akufuna ma tax breaks. Ndikuti mmene Trump abwera apapo amene ali 100 million amene ali 100 billion no tax. Pamene Kamala Harris uja amafuna zileka tax kwa ndani kwa ma middle income families anthu osauka. Koma Trump will give it Trump will give it kwa ndani kwa anthu olemera. Ndi sileka chapompo
timabwera kunoko ife kuzalada timabwera kuzalada tinchafu. Of course panopa kwayamba kutentha kuzizira pang'ono nde malaya akhayamba kuvala kwambiri koma ukabwera kunoko in summer anthu amakhala mapanta okhaokha. So moving on, kunkhani ya foreign policy ndikuvuta chifukwa chakuti Trump ndi munthu osapanganika. Trump ndi munthu osapanganika. Trump amapanga line ndi achina ndani, achina Putin, amalimbirana makalata ndi mbuzi ya ku North Korea iyi Kim Jong-un. Trump ndi munthu oti amafuna atagwirizana ndi bwana Putin. Trump amadana ndi chani kodi imene amati NATO, umene uli mgwirizano wa mayiko akuno Atlantic. Ndi Trump akuti NATO ija imatha ndalama za America. Trump amanena kuti nkhondo zithe, ndi amene anapanga propose kuti achokeko ku Afghanistan kucha. Of course Biden atachokako zinthu ndikusokonekera. Trump ndikumanenaso kuti awausiwe wapanga botch operation imene yoni. Komanso anthu ambiri amakhulupirira kunena kuti Trump afuna athese nkhondo zimene zilizonama. Zenizeni ndi zakuti Trump ndi munthu oti safuna mtendere, amangofuna munthu amene wamupasa ndalama ndi amene amamvera. Ndiye zimene zimachitika kunena kuti for example Israel ija anachosa capital city ya Israel kupita ku Jerusalem chifukwa choti anamvera madonors. Anapanga recognize Golan Heights kuti awawanda Israel chifukwa cha donor ina kwa ku Israel amene anampanga influence nani, Donald Trump. Kuponjeza pamene popo anapanga bomb Qasim Soleimani, general wa ku Iran, which was direct provocation ya nkhondo. Kuponjeza pamene popo anapanga increase ma drone strikes by 400%, kufanyeza kuti Trump amanamiza anthu zoti si wankhondo koma kungokhala pa mpando wa ku America kumakhala kuti iwe ndi wankhondo basi. Kuli nkhondo zina zake sizinathabe. Kuli asilikali ku Korea, kuli asilikali mu Indian Ocean, kuli asilikali ku Atlantic Ocean. Ndiye asakunamize America ija mafuta awo America ija kuti maiko ena azikhala osauka iwo amadalia nkhondo. And Trump anapanga promise kuti azapanga bomb Mexico chifukwa cha ma drug cartels. Ati kuti athane ndi ma drug cartels, athane they should target Mexico. Anthu ena mpaka they talk of invading Mexico. Ndiye bwana Donald Trump aja sizoti ndi anti-war ndi warmonger nditu. Ku Republican Party kuja kuli achina ndani, achina Tom Cotton amene limati ma-neocons ndi anthu oti iwo chimene amafuna nkhondo basi. Ndi imene yoyo analysis ya foreign policy ya Donald Trump ndiyoti ku instability ndeyi kubwera chifukwa choti iwo aja sazatengera kuti chani ngati NATO ija sikuyankhula bwino ndikuti uzakhala chisokonezo chikatere ndikuti Putin uja azapitiriza kupanga zimene akupanga ku Ukraine, even kupanga increase zimene zizapangise kuti instability itani ichuluke. Ndiye tiziona mmene zitathere koma panopa so far zikupita kwina kwakuya. Ndiye ifeyo we are here for it. Kodi ifeyo ngati yaku Africa izizi zitikhuza bwanji? Donald Trump ananena kuti ifeyo anthu aku Africa, ma African countries ndi ma shithole countries. Remember kamapanga ma Muslim ban aja chimozimozi ndi ma policies awo akalekale aku America. Kalekale amafuna ku America kuzipita anthu aku Poland, anthu aku Poland azungu. Samafuna kuzipita ma Asians ndi ndani ndi anthu akudafi.
ndeko kabwera mamuslim bane aja amapangira bani limodzi ndi ifeyo anthu aku Africa kuti awawa kuno hayi ndiye amatipangira bani limodzi chimene chikutanthauza kuti iye uja he doesn't have high opinions of Africa ndi ma Africa kumene kokonso nditakupitirira koma ndisiyira panopo ngati kuti mizimbe tingakome to general let me turn around pite soko okay ndeko Africa kunokoso kuli foreign aid of course ku America kundizodabwisa kwambiri chifukwa choti kuli ma president ena for example George W. Bush atabwera mboma anali munthu oti amadana ndi foreign aid koma atabwera George W. Bush anapanga increase aid ku Africa kuno kupita kuma record levels so much so that kuti PEPFAR ija nkhondo yomenyana ndi HIV tikuyenera kumuthokoza George Bush chifukwa anakhuthula zindalama co-ops komano anali Republican komano anali munthu onena kuti you can call him kuti he didn't have a high opinion of ndani ifeyo anthu akudafi ndiye sizitengera kuti president ndi ndani nthawi zina munthu ukalowa ku White House kuja umasintha outlook yako nde we don't know kuti Donald Trump asanduka munthu wantundu wanje we don't know kuti Donald Trump asanduka munthu wantundu wanje koma so far what we know is kuti he's a demagogue iye uja ndi amene amamenya ndale zachani za pay for play akuti anthu amene mwina sakudziwa kunachitika scandal ina yake kuti anauza ku Egypt kunena kuti inuyo wa ku Egypt nthawi imeneyo nanga si Egypt ni dictatorship kumene kujako kunali kuli ame imene chimadalira zida zachani za America ndi America chimawapasa ndalama pa dziko panopa dziko limene limalandira ndalama kuchokera ku America kwambiri number 1 ndi Israel number 2 mwina panopa kwabwera Ukraine komano zodabwisa ndizoti mu top 5 muli chani muli Egypt chimene chimachitika ndichoti nanga si kumene kuja kuli Suez Canal chani kugwirizana zawo zo military cooperation ndi amapasa ndalama zambiri ndi mafana ku Egypt aja amaziwa zoti kumpamba usi tingaulusi ndi anaganiza zopereka ndalama kwa kampeni ya Trump in 10 iwo aja Trump atangowina ana masula ma sanctions ose aja military aid ndi kuyamba sokupita kuchani ku Egypt maona mlamu wake uja amati Jared Kushner anapita kuchani ku Saudi Arabia tukasaina ma deals achabe worth billions Saudi Arabia nena kuti ife we will invest billions in Jared Kushner imene ili katangale payo amene ali katangale payo ndiye anthu wa ndiye katangale pa Donald Trump wa alibe ma principles mango yang'ana kumene kwatani kumene kwabwera ndalama for example Saudi Arabia itapanga zimene zijazi anapha Jamal Khashoggi uja Donald Trump ndikulandira report yonena kuti ndi mafana awo atapanga zimenezi koma osachitapo kanthu ifeyo kunoko amadana nafe tikamapanga ma policies ngati achani anti-LGBT koma kunja kucha ku Saudi Arabia amatha kudula mitu ya gay palibe zimene amatani amayankhula why chifukwa choti amaziwa zoti strategic cooperation komanso kukuperekedwa ndalama kumene koko ndenkhani yake ndi imene yoyo nde Donald Trump sizoti ndi munthu oti ali ethical iyayi ndekuliso mbuzi zakumalawizi kumanena kuti ati ndi mkhristu amene ndi mkhristu oti akulimbana ndi izizi za abortion ndi za magay magay mukunamisana Donald Trump ndi munthu oti he has been divorced katatu he cheated on his former wife with his current wife while the other wife mkazi wake ali ndi mimba munthu ku America kuja munthu amene ali woopsa kwambiri kunkhani ya ma crimes ngati achani sex trafficking amene amati Jeffrey Epstein zana ali kwatuluka tape
yonena kuti munthu uja manena kuti ineyo Trump uja anali mzanga kwambiri ndipo ineyo uja ndi zithunzi atajambulisa iye uja ndi ana akavula malaya ndiye kani yake ndi imeneyoyo kunena kuti Donald Trump simkhristu iyayi Donald Trump komanso siwolemera iyayi Donald Trump ndalama anachita kumpasa abambaka anampasa 400 million Donald Trump aja he went bankrupt katatu anasegula makasino a gambling ndi mkhristu wake wa mtundu wanje Donald Trump samapita ku church Donald Trump is famous for saying kuti azimayiwa ukakhala otchuka osamadandaula nawo just grab them by the pussy they like it that way ndiye anthu akamanira kuti Donald Trump ndi mkhristu mzingo waseka ndi amalawi amene amuona ngati basi iwo ndale zawo zosakuona ngati basi abortion ndi chani ndi atiza satanic Republican amayuza mulungu Republican amayuza ma talking points amene kuti anthu azungu ako America akhalebe zisiwe akhalebe pansi pa ulamuliro wa Republicans kanena kale kunena kuti chipani chichikawina chimakomera anthu olemera anthu osauka kupitirirabe kusauka na drugs kumene kumakhala azungu kwambiri kumene koko ni mbwe anthu ambiri mane sinaone ku Chinese womimba uyamene ndiye Donald Trump siyakhristu Donald Trump zawo ndi yani ndi ndalama ndipo munthu amene atapereka ndalama zambiri ndikuti ameneyo tani amusatira iye even China yomwe paja amanena kuti iye akalowa mboma azayambisa ma tariffs koma last time iye atangolowa mboma la ku China kunoko linapasa ma patents ndalama kupereka kwa family ya Donald Trump result yake inaliyola Donald Trump anapanga soften zinthu zina ndi zina chifukwa choti iwo aja amasatira kumene kwaperekedwa ndalama kumene kwaperekedwa ndalama ndiye kumene kunde kuli mizimbe iti kufunika kubwera kono usiku mizimbe inayotaka你要给我拍还是一起拍？也自己拍吧，自己就行。好。Sidonto china yake chikuti ndikujambula andene kungo ndi jambula ineyo chifukwa choti madonda kunoka amakhala insecure kwambiri safuna kujambulisa zithunzi apa ndi pali ka garden kali kholowa kali tiyanyezi ndi titomato kumene kumadimba aka China and I like the look of this one. It's a kumfila. Anyway, moving on. Hapa ndipo kudibwa mizimbe yake ndi nanga si mano sali bwino kwambiri ama sendera gaye ndi wafinyira ndi mama mazi yake zinthu zodabwisa kwambiri ama sendera ndi kuwayika mumashini kuwa ndi kuwafinya kena kwa anthu zita azimwa mazi anyway moving on ndiye imeneyo inalinkhania Donald Trump as we take a walk kunja kuno panopa tamenya bwana 8 kilometers in 2 hours 14 minutes imene ili conservative tikuyenda pang'ono nangasita nyama kakamera kuti kasagwede koma nkhani yake ndi imeneyo ya chisankho chaku America. Okay, and dissection yake ndiyo kuti awa ma Democrats chipande cha nzimayi aluza bwanji chisankho chimene choyamba ndi chakuti iwo acha anayamba kuma primaries kuja anthu amene anali ndi potential yoti akanatenga chipande ndi kumenyana ndi Donald Trump kumugonjesa sana apase mpata ya chipani chichi ndi amene amati ma establishments madolo akumene koko samafuna anthu apikisane ndi nani ndi Joe Biden
result yake inali yakuti Joe Biden anafika ku convention ndi kuwina. Mafana potential kumene wao kunali mafana ngati china Cenk Yuga, kunali mafana ngati ambiri kumene koko kuti anthu tosata zinthu toti tikanamthamangisa ndani Joe Biden kona anatipanga suppress ma establishment Democrats. Result yake inali yoti amabisasa kuti Joe Biden akudwala zoti akalamba, ndiye zitafika no ku debate ndi Trump ndi pamene amazindikira zati oh shit adawa akalamba kuchisankho ndiye akaluza kuupsa. Komanso paja Joe Biden ma policies awo sanali abwino iyayi. Ma policies ngati chani kodi ma policies ngati za ku Israel izi kuli ma Arab Americans ambiri ku America amaona atakuphedwa koma amaona amaona anzawa kuphedwa ku Palestine iko ma Democrats osachita pakanthu, ndiye ma Arab Americans ena ambiri ndikukhulupirira kuti avotera Trump kungoti ayikhawulise chani akhawulise chipani cha ma Democrats. Ndiye kuliso ma Latin Americans oti achokera ku Cuba chani you would think kuti logic yake kuyene kukhala kuti nangasi analowa iwo chifukwa choti ma immigration policies abwino achani ma Democrats. Koma atafika ano amayamba kulowa akapeza kuti ndalama pang'ono amayamba kulowa chani ku Republican Party. Ndi kuli ma Asian Americans ma Chinese amachoka kunoko kupita ku America, ndi ma Chinese vaja nditi nzeli uko pang'ono amaposa ma Americans. In fact mukafika kunkhani ya ma earnings number 1 ndi ma Asians, number 2 ma Jews and white people ndi enawo. Ndiye munthu ukangopeza ndalama umayamba kukhala chani umayamba kukhala Republican. Ndiye ma immigrants ambiri akakhazikika ku America ko amalowa Republican, amadana ndi anzawo obwera kumene. For example ndani awa Vivek Ramaswamy ndi munthu oti immigrant ndithu makolo ake anapita kumene koko, koma kungofika kumene koko pang'ono koma kunoko ndi Ford amamphafa ngati kuti atumidwa. Ndi zimene zozo kunena kuti chipani cha Democrats chaluza chikwama nditi ma policies tawo chisiru samayenera kuthamangisa Joe Biden kufika kumene kuko pamene akapeza mwamuna. Musayiwale kuti kunkhani ya izizi ku America sanafikebe polola president wa mzimayi kuli anthena kuti amanenetsa kuti sizingavotere mzimayi. Ndi mzimayi iyo akhalenso half Indian half nani wakuda. Ndiye mzimayi iso kalekale anali wa polisi, ali nthawi imene anali wa polisi wamanga anthu akuda kwambiri. Ndi anthu amene atakhala kuti amuluzisa chisankho atakhala amuna black men amene sanasangalale ndi ma policies Democrats. Nthawi imeneyo mzimayi ali ku California akumenya prosecution aliwayika anthu mchitolo kosikosi kalekalero samazitenga ngati munthu wakuda kuti alayize mmaranks yake amayuza Indian heritage, ndiye amaoneka so ngati kanzungu pang'ono, ndiye amapanga play down her being black wango yamba kufuna kukhala ngati munthu wakuda chapompano chifukwa choti afuna awine zisankho. Ndiye ena zinanyasa zimenezo sana tenge. Ndi pamene tili ino ndiye samayenera kuthamangisa Kamala Harris, amenera kubwerera olo vice wake uje akanati ayimire popo akanawina chifukwa choti ndi munthu number 1 ndi mzungu, ndi munthu oti anapita ku nkhondo, ndi munthu oti wagwirako ntchito kuyambira pansi kukwera anali mphunzitsi iyeyo choko high school. Ndiye chikwama ichichi Democrats achitani achiluza mwausiru kwambiri, sizimayenera kutere. Anali ndi mpata
otenga chisankho chimene. Komano tiyeni tipite kwa awawa ma Republicans. Ma Republicans azunguwe o Trump watukwane o Trump apange scandal anampeza ndi milandu yambiri anampanga charge ndi milandu 91. Komabe taona ni panopa at least anthu 70 million amuvotera nkhani zake za ukhristu. Amangofuna munthu amene wanena kuti ine ni khristu, ine ndi akhaliso mzungu, ndi akhaliso ndi basi. Ndimupeza kuti azungu ambiri amene maona ndi anthu oti amadana ndi anthu akuda, ndi anthu oti amadana ndi anthu obwera, ndi anthu okupha kwambiri, ndi anthu okonda nkhondo. Musaiwale zoti iwowo ma Americans ku Americako anachita kupita ndi ukapha aliyense amene anali kumenekoko, kenako ndi kumabwera kukatani kumazanena kuti iyayi ena nomusalowe. Ndi anthu oyipa kwambiri anthu amenewo. Ndi zimenezi sizikuti dabwisa ifeyo anthu amene timadziwa zinthu izizi, kunena kuti all along half ya ma Americans ndi anthu oti mumtima mwawo muli chani, muli chidani, amadana ndi anzawo, amadana ndi anthu obwera, amadana ndi anthu okuda khungu. Ndi pamene tili ino, ndi pamene tili ino. Ndi musadabwe iyayi 70 million voting for Donald Trump, munthu wamaskanda. Voting for Donald Trump, munthu oyipa mtima. Voting for Donald Trump, munthu oti amabweresa amayankhula za chidani basi. Ndiye zimene zizili ndi zimene akufuna. Ndi kuliso ndalama za Israel. Anthu aku Israeliwa mene in fact mene chisankho chichikuchitika, anani a Netanyahu athamangisa kale minister wawo wa defense, chifukwa choti boma la Biden lama Democrats limagwira kwambiri ntchito ndi defense minister aku Israel. Panopa Netanyahu akuziwa zoti mmene Trump wabwerera mbomamo, chilichonse chimene akufuna apange aletsa kale kunena kuti ku Gaza, ku northern Gaza kusapiteso anthu, chifukwa choti akufuna kumalo kuja apalapaseko anthu onse aphe, amangeko manyumba awo, asandutse Israel. Zimene zizi ndi zimene amafuna kale mkamwini wawo wa Donald Trump amene ali ndani, amene ali Jared Kushner. Ndi panopa ndafika kukamizi kenake. By the way, kunoko masana kumakhala kulisi, anthu amatuluka usiku. Chifukwa anthu naendusa kunoko cha mafolo kumakhala chifukwa chani kunoko kulibe zoti anthu muwaona ali pakala. Aliyense amakhala kupanga china chake mafactory ali pasi pa manyumba. Nengati pamene tikudusa panopa ndi ku neighborhood kenake kuti anthu ake anakalamba ndikapadzana. Koma mutayang'ana ndikakhota chapena pake muona kuti ndi mafactory kumene. Kunoko kuli tinkhalamba tambiri katika retirement home kufupi ndiko kwa park. Komabe masana supeza munthu akuyenda masana supeza ana akusewera, ana kusukulu azibambo kuchani amagwira ntchito kunoko mpakana atakalamba zaka 60 zaka 70 akuthamangabe mtima factory. Ndiye nkhani yake ndi imeneyo. Anyway, lero lina li nkhani ya chisankho cha ku America. We have explored timakona stonse and tiona kumene zitalowera, chifukwa choti nkhanizi sizikhala predictable. Nditiziona mmene zitathele koma so far zikuoneka kuti bwana Trump kukhala ngati chinthuchi atenga. Ndi ma Democrats akuti kumsonkhano wa ku convention ya nane uyu Kamala Harris, anthu akungolira ndi imeneyo ndi yak ya Elon Musk. Anyway, tisire pompa, take it easy.
this was another long and rambling vlog. Angasiti mayenda vlog ndemene. Cheers. Chatting.